Канмалли кунсенче Чӗмпӗр хули те хӑйӗн черетлӗ ҫуралнӑ кунне паллӑ турӗ. Кӑҫал ӑна никӗсленӗренпе 368 ҫул ҫитрӗ. Чӗмпӗр тӑрӑхӗнче чӑвашсем йышлӑ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев та кӳршӗ региона ҫитсе килчӗ. Уяв тӗлне наци ялӗ культура комплексӗ уҫӑлни кунта пурӑнакансемшӗн уйрӑмах пысӑк парне пулчӗ. Тӗрлӗ халӑхсен йӑли-йӗркипе, культурипе, историйӗпе паллашма пултаракан хӑйне евӗрлӗ вырӑн теме пулать ун пирки. Чӗмпӗр ҫӗрӗ ҫинче 120 наци ҫынни тӗпленнӗ. Чӑвашсем халӑх шучӗпе вырӑссемпе тутарсем хыҫҫӑн виҫҫӗмӗш вырӑнта. Паянхи кун тӗлне пирӗн Чӗмпӗр тӑрӑхӗнче 116 589 чӑваш пурӑнать. Иртнӗ ҫыру тӑрӑх вӗсем туслӑ, йӗркеллӗ пурӑнаҫҫӗ. Пирӗн кунта Канаш хаҫат тухать, пирӗн кунта телевидени чӑвашла. Паянхи кунччен те ӗҫлет, 20 минут кашни эрнере тухса пыратпӑр. И савӑнатӑп, паян пӗрремӗш 17 автономи пирӗн Чӗмпӗр ҫӗрӗ ҫинче. 17-рен пӗрремӗшӗ эпир туса пӗтерме пултарӑмӑр. Пире уйӑрса панӑ ҫӗр ҫинче чӑваш кил-ҫуртне. Наци ялне тӑватӑ ҫул каялла тума пуҫланӑ. Кунта чӑваш, тутар, еврей, осетин тата ытти халӑхӑн культурине пӗр-пӗринпе ҫыхӑнтарнӑ. Республика Пуҫлӑхӗ картишсене пӑхса ҫаврӑннӑ май Чӗмпӗр тӑрӑхӗнче ҫакӑн пек объект хута кайни историллӗ пулӑм пулнине палӑртрӗ. Ҫак территоринче пӗрремӗш губернатор енчен ҫӗрне уйӑрса панӑ. Иккӗмӗш ҫынсене валли пӗтӗм майсем туса панӑ. Ҫакӑнта пирӗн чӑваш культурине пӗтӗм ҫынсене пухса хамӑр культурӑна, хамӑр чӗлхене кӑтартмашкӑн вӑл чӑваш халӑхӗ пуянлӑхӗ. Чӑнахах та паянхи вӑхӑтра ҫак ырӑ ӗҫсене туни питӗ хаклӑ япала тесе каласшӑн. Чӑвашсем яланах ӗҫчен пулнӑ, вӗсем пултаруллӑ. Анатри чӑвашсен культурине кӑтартса паракан музей, хӑна ҫурчӗ, чӑваш мунчи. Наци ялӗнче кашниех ал ӗҫ ӑстисен пултарулӑхӗпе паллашма та, чӑваш апат-ҫимӗҫне тутанса пӑхма та пултарать. Чӗмпӗр чӑвашӗсене эп калап, наверное, пире ҫӑмӑл пурӑнма. Пире правительство пирӗн облаҫри сӗре тытса тӑрат. Ура хураканнисем пӗри те ҫук. Пурте пулӑшу кӑтартаҫҫӗ хӑйсен енчен. Эпир кунта питӗ аван пурӑнатпӑр. Пире хамӑрӑн чӑваш йӑли-йӗркине, культурине, чӗлхине аталантарма мӗн пур условисем туса панӑ. Весь пирӗн веҫ кунта аван. Чӑваш Республикинче питӗ аван кӗтсе илеҫҫӗ. Питӗ, питӗ аван кӗтсе илеҫҫӗ. Я хуть, хуть те хӑҫан та вӗсен, вӗсем патне нимӗнле мӗн те ҫук пирӗн. Кӑмӑлсӑрлӑх та ҫук. Питӗ аван. Юлашки ҫулсенче Ульяновск облаҫӗ уйрӑмах илемленсе те аталанса пынине палӑртрӗҫ пӗр шухӑшлӑ пулса уява пухӑннӑ хӑнасем. 120 тӗрлӗ халӑх пурӑнакан регионта паян килӗшӳлӗхпе ҫураҫулӑх хуҫаланать. Пур ҫӗрте те тӑван ҫӗре, тӑван тавралӑха юратни сисӗнет.